Jæja, du. Godt inn game. Jæja. Nei, komið, ég er komin í að ég búið með hann barðaninn inn í að gæta þetta. Komið hann, með er bara sko. Við erum komið hér hérna, ok, og bandrykkin hérna, nei, bandrykkin hérna, ok. Appið svo, ok, team og... Thanks, YouTuber, minn á linkaði með gamei á mig, mjög gutt. Ég búið beinni Sokkan, nýja city, ná, beðaði með open game. Svo upptækka með líka en Heidís nýði á mig, hva? Kemur ús, hún að brakka nýr. Já, hann kemur á, shit, byrja að safna hér. Nei, það er minka, það er betur við mig, en það er minka hér frá þeim, hann er hérna. Það er amri hér í, hérna. Fuckings, good me. Hvað hann gera? Okay. Jæja. Það er svo mikið heimska að alveg að útla það. Ok. Tværi hestar, ok.
Det är hemska, hvis vi säger. Ja, det är sånt. Jag klarar sig bara då. Jag måste... spjót beint í hesta. Pff, þetta er bara rugl. Sparar hesta heim með. Kíkja þess að senda með hesta. Ég alveg skil ekki hvað hann að gera. Ná, hvað? Þetta er heimska. Alveg út í enda heimska. Svíjanir Rúlega svíjanir, ok? Það er svo þessir hverðar og þessi og þessi Klær vor orders! Åh, hvor vittes. Hilfe til rücktrækssignal! Ja, fint. Nå får du bare gå. Ok. Bataillon Grid! Hein? Troupe in forward! Ég tek alltaf mikið sem að hana mann. Allt 10%, það er ekki að því. Þetta er sex, hann getur þeir öllu. Exekutieoperatie begonnen. Tof zie je, oké. Heer? Ik ben onderweg. Pretty. Stella. Oké. Okay. Ik zie dat er ik... Oh, als nou ik het af had fijner vist. Ah. Hè? Oké. Oké, ik heb hier naast. Svona, ok, það er ekki meira. Nú, bandur ekki inn. Takk er ekki neitt hérna heldur. Upp og skó upp til þetta. Og næst tönn. Þvítt svona. Spann bara að ég anda ekki að stýði mig. Ok.
50, iets of iets, ja. Oké. Get here and I get... Light and again. No, barely. X3 did it. I'm done. Next turn. Okay, be there by next. And the party on me, as you know, I don't know. Okay. Skóli þetta er prestur það er skóli nei, þetta er skóli skilt ekki mér, það er ekki stila byrja bráða aha, een bron van cultuur en kennis wat komt het hier? I'm gonna pick Brede, Alas... Ik ben bevoegd om te doden. Wat heb ik? Oké, Amorenti. Ja, Amorena. Oké, dat is mijn hemna. Marcheren! Hoe is het? Eis de vlag! Ah, het paar rust. Is het wel weer draks? Oké. Ah, en met een paar ene vakspussen. Met ene vakspussen liggen. Het paar. Oké. Met hem, dat zo. Ah. Veit þér, einn er tóra nokkuð lína með henni en ég er ekki fett eftir bara að rusla, ok. Ok, bara byrjast. Þessu eru bara dæðið hálfmandan, aha, skipta mál.